Bawdzaq-euq nuikhanr. Urbaq pu tiq pu lafkhoer smrmuiq zawr muiq-eu Bawdzaq hawr-eu Miqsar laer myanr-eu nyiq dzerzaq jawr-eu mae jeq. Aqyawfnyaf Miqgaq laer kur-eu aqburzaq tiq ghaq jawr-eu mae jeq. Bawdzaq-aq, pyurshuir armyavni jav khawf, nuikhanr maqshir coer-aer, ngaq-euq nymr tiqbyan ni shuir taef-aer javlaw nmr-aq ghaq mir-a laer noeq-eu mae jeq. Tiqnan-aq, Bawdzaq ghaqnaq naq naq-aer jawr ngae, ngaq-euq pyurshuir heudeuq aqjox-aer janr nae bimyaq lar-eu paq ngar laer sharnoeq sharnoeq-aer nuikhanr huiqlar-euq nga jeq. Aqyawf khoerlof-aer sharnoeq luf ngae, aqyawf-euq maeqshi pyur of ni ghae-eu maeqtsoeq dm taq-euq tsawrhaq tiq ghaq dovle-awr, Bawdzaq sawqguq ir-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq, Bawdzaq-or, nawr khar pyeufmawf-eu jeq ngar janrnaeq ma laer aernaeq-euq mae. Bawdzaq ghae, ngaq-euq aqlaf nae khar toeqtuv-euq yawqjeq navluf shuir taef-aer bipyeuf ir jir mawfnya laer aernaeq-euq mae. Nawr khar pyeufmawf-eu jeq-aer pyeuflar luf-ur laer aer-awr byovkhaq shaw-euq mae jeq. Bawdzaq ghae laqkhaq tiq caer, nymq-mr pov nmr-aq, ngaq-euq nymr shuir taef-aer bibyan jir ma laer aer aer aer, shuir bipyeuf ir-eu gharduq, ngar aqjeq-anr jeqhu ya toeqciv-eu paq nga laer sharnoeq sharnoeq-aer aqlaf yawdzuq dzuq lar-euq mae jeq. Khoerngae, ircuf dawrlav siq laer aer-awr, ircuf khar ir ngae, ircuf hawr-eu ircuf khmqmaq dawqtawvluf shuir taef-aer pyeuf jir-euq mae. Hawq dzaq-eu laer hawq-anr par beuq ir nar, hawq hawr-eu khmqmaq uqtsaf dawqtawvluf shuir taef-aer pyeuf jir-eu mae. Tiqjeq-iq dzaq-eu maqza, dawr-eu maqza-aer pyeuf jir ngae keuvni, ngaq-euq nymr shuir taef-aer byan jir shaw-ir nga laer aer aer aer, laqkhaq caer duidui luf-eu mae jeq. Tiqkhaeq ghae nar-aq, aqyawf zawr gaq-euq tiq ghaq taef-aer ghae-eu aqbur Miqgaq laer gurgur-aer bawkhanr caev ur laf gar ciqghae-euq naeq-aer, Miqgaq shuir pyeuf ir-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Bawdzaq myavsiq guir laer le-awr, uirpaq maqsiq, ngoerpaq maqsiq laer pyeuf ir-euq mae jeq. Miqgaq shuir pyeuf ir taq gar Bawdzaq-euq miqzaq mawr ngae, aqyawf-euq khanq-anr ter ter-aer, zaq tiq ghaq jawr-eu khawf shuir pyeuf ir, tiqjeq-iq maqzaq maqdawr nya, nawr shirler-eu ghae te lor laer gurgur-aer ngoer-euq mae jeq. Aqyawf-euq miqzaq ngoer gar haw haw-aer laeq ir shaw-eu mir-a laer Bawdzaq noeqkhof ler-euq mae. Shuir armyavni jav khawf laqkhaq maqcaer nya-a. Miqgaq khawf shuir pyeuf ir shaw. Ngaq-euq miqzaq-anr toeqtuv nar, aqyawf khawf shuir par pyeuf ir-eu nga laer sharnoeq sharnoeq-aer jawr ngae, maeqtsoeq pyur of ni dmluf-eu tsawrhaq khoerghaq pardov le-awr, aqjox-aer ghaenya Bawdzaq-awq. Nawr khar loq-eu zaqjir-euq mir-a lor laer narhaq-euq mae. Bawdzaq ghae, ngar sharlaeq shaw-eu mir-a. Tsawrhaqzaq pyurshuir taef-aer jav-awr maqza luf-a laer ngar siqduq lar-eu mir-a. Khoermirnae, ngaq-anr yawbae lof-aer par janr khof naeqlaf-awq laer aerkhof naeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq khawf, nawr nuikhanr kharjav-eu lof-aer pyeuflar luf-ur laer aer-awr byovkhaq shaw-eu mae. Khoerngae, yawqjeq navluf Bawdzaq pyeufmawf-eu lof-aer pyeufkhof lar jir-awr, Miqgaq khawf tsawrhaq par pyeufkhof lar-euq mae. Bawdzaq hawr-eu Miqsar aqnyaf Miqgaq-anr byarcuf ghae-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Khoerngae nan nae nar, Bawdzaq noeqsiq lar-awr, aqyawf kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir shir-aer jawrnya lar-euq mae jeq. Shaqzaq deuq-anr cawba naeq-eu khawf siqnya lar-eu mae jeq.